Assalamu alaikum, hurmatli ko'rermenlar. Hozir men mana yerda bir videoni salam. Kechagi Turkiston qalasida yurgan, Kervon saroyida aylanib yurgan YouTube jelsini salam. Turkiston qalasi, 19-mamir 2021 yil. Kervon saroy o'rtalig'in aylanib chiqdik. Sihrli kervon deydi. Mana yoqda qaqpa bag'ana kirganmiz inshaalloh. Mana bag'ana su. Venetsiya. Mening tikeli kanalımda bağanağı Instagram jelisinde tur. Instagramga tirkelip aluularınızı sıranam. YouTube'ga köbinesi şığa vermeyim. Instagram jelisinde bolup jürmiz. Hazır soñgı kezler sol jerde sebebi sıraq jawap koyu öte ıңғайлы. Oñay. Mana narsen barıp bir kolmen ustap körek endi. Ya ärine onu kolmen ustap arman emes bir biz için bir maksat emes. Bırak Toranguldun tamırlarından jasalgan koy deyim. Maşallah, mınau tal mı? Biton eken. Biton men istegen eken koy. Tal mı deyip oylap edin. Tal emes eken. Biton. Biton eken. Öyle tal mı bilmem. Boyap koyup da katır. Küştü maşallah. No işi. Жүр кет, кірме ішіне. Ашылғанда, жасалғанда кіреміз, да? Жасалады ғой, ең кейміз. Не хабарымыз? Кервен сарай дайналып шықтық. Мына бағана Венеция қайықпен жүрген қайығының бір айналып келу 3500 теңге екен адам басына. Бір қайыққа 10 шақты адам отырады екен. Субханалла, не деген қымбат, я? Көпке бармайды, 2 жыл, иншалла. 2 жылдан кейін тоқтайтын сияқты. Себебі кейбір блогерлер жазып жатыр. Сасып кетіпті суы деп. Айналма су емес, тұрып қалған су. Мен бажан, бажан шаршан деп үйде тұрмын. YouTube желісіне саламын иншалла. Көрсеңіздер болады YouTube-тан. Instagram каналыма тіркеліп алыңыздар. Сол YouTube-тағы 200-ден астам адамдарды Instagram каналына өткерейік. Және Instagram каналын дамытайық. İnşallah. Sağ ol, selametle bulunuzlar. Bugün sendermen bolgan Asqat Balqıbayev. Asko. Arnasının jürgüzüşüsü. Qaytayık, jaylap. Menin bir aytar sizlerge bir kengesim bar. Jalpı YouTube jelisi Instagram'ga qaraganda сәл ауыр екен. Бұлай тікелей эфирге шығу өте қатты қиын. SMS-терін оқып және жауап беру өте қатты қиын. Сол себептен Instagram-да болғандарыңызды қалаймын сіздердің. Instagram-да отырған адамдардың, например, 20 неше мың болдық? 20 мың ба, 23 мың ба болып қалдық Instagram-да. Сол адамдардың барлықтарына қолымнан келгенше 90%-на, 95%-на жауап беріп отырмын. Мейлі ол сәлем береді біреу. Сәлем бергеніне де жауап беріп жатырмын. Әйтеуір қалдырып жатырған жоқпын деп ойлаймын. Аллах біле жүрек. Айтайын дегенім, мына YouTube-та 221 мың подписчик бар. Соны өткеру керек біз Instagram-ға. Құрметті халайық, құрметті көрермендер. Қазір осы видеоны жүктеймін. Жалпы айта кететін нәрсе, бұл жерде Instagram каналымызды дамытайық. Өздеріңізге қалаған өздеріңізге қалаған жақсылықты басқаларға да қалаңыздар иншалла. Я мен үйде отырмын. Үйде кішкентай бұрышым бар өзімнің. Сол жерде сабақ берем. Сол жерде әйтеуір кинолар салам, видеолар салам YouTube-қа. Иншалла дамытайық каналымызды. Instagram-ға тіркеліңіздер өтініш сіздерден. Өздеріңізге қалаған жақсылықтарды басқаларға да қалаңыздар. Қалған видеоларды иншалла Instagram-ға салып отырамын. Әлі біраз видеолар бар, Батыс Қазақстанда жүрген видеолар бар, Алматы облысында жүрген видеолар бар. Солардың бәрін жүктеймін. Шамам келгенше бүгін кішкене уақыт таптым, босадым. Бізде Астана уақытымен 13:23. Қазір иншалла видеоны жүктеп болды. Астына Инстаграмның сілтемесін қалдырып кетем. Міндетті түрде соған қосылыңыздар, тіркеліңіздер.